My people, una good morning, una good afternoon, una good evening. Oga Weather, good morning, good afternoon, good evening. People, una well done, una good afternoon, good morning. Me dey talk to you so, my name na Osabunye. Me wan talk to you so, my name na Osabunye. What about your name? My name na Robosa Igbonagbo. Okay, why I dey here? I come monitor tank stand wey one of our viewers from Edo Talk Show give you now. Come monitor for today. So I know say front of me now, the tank stand be like say you don almost through with the tank. Yeah, I don You don through with the tank stand. Yes. So I go dey ask you some few questions concerning the tank stand. Before I ask you that question, our viewer, before you give any of our client work, you got to call our number. Our number dey on top of this video. So Oga Weather, you go explain concerning the tank stand. This one na tank stand. This one dey carry four tank. Okay. 2,000 liters. Okay. Na for 2 hours. Okay. Downstairs. This one we extend am. Okay. So this one na upstairs wey no see too high, e fit serve am. Okay. So this one no be four pipe. Okay. This one na five pipe we take do am. Okay. So why? Because if you build other, instead of make you do two tank stand, one here, one here, you just do one. Okay. Give this side two tank, give the other side two tank. Okay. So this one na steel pipe, share return. You see, okay, make I peel am. I think you dey see the green one. Ah, they see the green. I know, I think e dey clear. Yes, yes. This one na the one wey dey take coat am. Okay. That normal steel pipe wey I dey use. Okay. So this kind tank stand now, people dey call me. Yes. For this kind tank stand. And this scaffold, if I wan do am, e must be this thick pipe. Okay. So wey I know say when I go do for you, I no go get problem. No be galvanized. Okay. So by the time most people dey call me, I go give the price. They'll say other people bring price, but maybe that one fit be this thick pipe get new one. Okay. 5 mm. But na this one thick pass. Okay. This one na the one wey we dey first use for, na we dey call share return. Okay. So this one now, the first tank now, Yes. e go rush water shower. You see am say e dey above that roof small. Okay, I see the roof. E dey above that roof. Okay. E go rush. Then why the upper one? That one go flow well well. Okay. You understand? Okay. So this kind one, if I wan do am, na 600,000. Okay. For this particular materials Okay. wey I use here, Okay. na I take do am. Okay. So you know say when I dey do am before, if e dey beginning, Yes. I'll call you, you show them the beginning, then after we finish. But just based on say we busy. Okay. This one I get this one reach three wey I don do. Okay. For like this kind one, two tank, then three tank, four tank. Okay. Then meanwhile I still get upstairs own wey I don still do, just reach like three. Okay. Then I still new design one. That na five tank e carry. Okay. So I just make I bring you come here. Make you come see this one. 'Cause most work wey I dey do, I dey call Edo Talk Show for monitor. Yes. So before anybody still give me work, you go still call Edo Talk Show. Yes. Let am know. Okay. Say you wan give me work. Okay. But most people dey ask say una get percent. I dey make them understand say no percent. E good make you dey aware. Okay. Say that job, and you come monitor now, you know exactly where I for do this work. Yes. You know say the work is done already. Yes. Maybe if not me, me still do am. Maybe they go tell Edo Talk Show say they give one of your welder work. Okay. He go call and say which area. You come talk, or they come interview am. You come say no, they no interview am, but e no fit dey aware. Okay. So maybe at times no be me do am. Okay. They fit talk say na from Edo Talk Show. Okay. You understand? Okay. So, and apart from that one, all work wey I dey do with people here, Yes. I must do my best. Okay. Because e good make person wey you dey work with dey transparent, and me sef, I no fit because of say this work now, person give me, say see the price, go say okay, as I say 600, maybe if you come tell me say see the price wey gain, if I'm getting 30,000 for gain, Yes. if I can remove from my gain, Okay. I'll give discount. Okay. But say the money don comot for this standard of material, say make I come go use the other one, I'll your rest. Okay. So I no just put one. Okay. You understand? So I want to thank my people. Okay. They are really patronizing me. Okay. And I will still try give them the best. Okay. Wey I fit still do. Okay. So when I talk, I still get a few questions wey I go ask you. Concerning this tank stand wey you talk so. Yeah. When you say this very one, Yes. e go fit dey Supply. Supply where we go dey rush. Gbu, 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 gbu. Okay, the last one, that one na heavy pressure, that one we get. Yes. Okay. There's one thing about this ball, this scaffold. You see anything above the roof, you know say shower dey window level. Yes. E dey window level. Yes. Anything above the roof, the water don come. Okay. Even though you wan use jacuzzi, you must get pressure pump. Okay. Because that steam wash, Yes. na pressure pump na e go pump am. Okay. Even though from here go long reach up, Okay. you wan use am for steam wash, you still use pressure pump join am. Okay. Like as I dey see this tank stand so, normal for down flat. This first floor, Yes. e dey okay for normal down flat? Yeah, at times dem dey do am. But e still get pressure. E still dey rush well. Okay, but this one wey you do so, the other one so, e be like say this one na new latest wey you dey do for concerning down house now, because assuming that maybe the person wants to put upstairs here now, e go fit still use this one. This one fit still serve the upstairs. Apart from say you wan put upstairs there, you know say all those modern upstairs now, they do three three block. That's why I say upstairs wey no too high. Yeah, I know. I know. All those three three block. Then na that one we dey do six pipe. Okay. That one I still go. That one I don still do am. Because upstairs dey the compound, but na downstairs e don dey there. Okay. But na upstairs una we do am. Okay. I still go show you that one. Okay, this very one so wey dey up so Yeah. for mini upstairs, e fit still serve am. E fit still serve am. Okay. If not still too high, like that, e fit still serve. Okay, so my people, na the welder I dey talk to, e don talk concerning the tank stand, and e still talk about challenge just now. Yeah. Is that we still dey see am small small in the sense that some people, they go use Edo Talk Show name take work. Yes. They'll say na from Edo Talk Show, they tell their people wey dey abroad say Edo Talk Show. Yeah. Ah. But I know say any work from Edo Talk Show give our client, we dey come dey record am. Yeah. But other one, they no dey record am. They just use their phone do am. Yeah, yeah, yeah. They'll send am for their sister. But their sister come, the sister or brother, they'll come talk say, "Ah, Edo Talk Show, so na your person go do so so work." Edo Talk Show must ask say, "Ah, which area?" You talk the, you say no be him. And some people dey use our name. You know, any work, Edo Talk Show dey monitor. Any work client give, our viewer give client, we must come, come monitor am as you talk. So we dey come. But some, when they use that name, na I don't know, because our own, we dey must monitor as you beginning, it dey start the work to the end. We dey follow una for the work. So no be only this one. Yeah. You don carry me come. Many, many, I dey. I will They dey see you well well. I will still go am. And this idea, na me still dey bring am for people. Yeah. In case if you wan do two house, see how you take design am, you fit still use am. Okay. So, and this one na be the latest now wey if you serve two house, Yes. e go serve here, e go serve this side. Okay, so you quick call your number wey our viewers fit reach you. Okay, my number remain the same. 080 233 Okay. 97 556. Come again. 080 Okay. 233 97556. I see your WhatsApp number. Yeah, my WhatsApp. Another number dey always dey online. Another number dey wey dem fit reach you. Na this one be my business line. Okay. So my people, I greet am for the time wey they watch this video.